Bueno, pues vamos a cambiarle las keycaps a nuestro teclado, ¿vale? Es una función bastante sencilla y solo vamos a necesitar un key puller como este, que viene con tus teclas, este key puller, o quizá tengáis vosotros este otro tipo de key puller. Al final es un poco el que más os guste y el que mejor os venga. Si utilizamos este key puller, bueno, lo único que tenemos que hacer es abrirle un poquito aquí. Cuando vienen nuevos, falta que haga un poco de juego. Se nos queda así, un poquito más abierto. Porque necesitamos que entre aquí. Una vez que ha entrado, simplemente hay que estirar. Y ya sale nuestra keycap. Ya la tenemos. ¿Qué necesitamos ahora también? Bueno, necesitamos en realidad otras keycaps por las que las queremos cambiar. Vale. Entonces, por ejemplo, vamos a cambiar el escape. Cogemos nuestro key puller, hacemos que las patillitas se metan en las esquinas y estiramos. Ya está, no os preocupéis, no se va a romper. Ahora metemos nuestra nueva keycap. Si os dais cuenta, aquí tiene esa crucecita que tienen todas estas teclas que son de estándar Cherry MX. Aquí lo podéis ver. ¿De acuerdo? Ahora simplemente ponemos la tecla, hacemos un poco de juego y presionamos. Ya la tenemos puesta. Bueno, ahora sería seguir con todas las demás. ¿Podemos utilizar este otro tipo de key puller? Claro. Al final esto es aún presionar hasta que haga clic. Y ahora estiramos. Igualmente, la tecla. Y así lo haríamos con absolutamente todas. Sí que es verdad que hay algunas teclas que son un poco más especiales, que son como el Enter, o como los Shift, o como el tabulador, el bloqueo de mayúsculas, que simplemente, bueno, hay que hacer un poco más de juego. Esto es bastante flexible, por eso los key puller de patillitas de este tipo son un poco mejores. Así de sencillo. Y a entretenerse.